Keerella ussini ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odowaano shinqoommo odoote ledo anteshaale tunnushiyo. Gobbate lophonna keere bowirsate wedellu beeqqo luphiima qeecha afidhinota IFEDERI meentu dagoomitte hajubba ministere egensiissu. Wedellunnita wo'ma beeqqonsa gotti assate festivaale Hawaasi quchumi giddo addi addi qixxaawonni harinsoonni odowaanono garinni qixxaabbino. Xaa yannara Itophiyu haaro hedonna haaro qaafo hanafe noo yannara hananfoommo keeru sumimme loosu aana hosiisate wedellu jawa halamme assa hasiissannotanna xaaddanno jiforano halamate jawu qeechi noonsata IFEDERI meentunna dagoomu hajubba ministere wedellu hajubba ministere deeta Dukko Muna Ahimediti coyidhino. በአሁኑ ወቅት ኢትዮጵያ በአዲስ አስተሳሰብ አዲስ የለውጥ ጉዞ የጀመረችበት ወሳኝ ምዕራፍ ላይ የምትገኝ ሲሆን የጀመርነው የሰላም ስምምነት እንዲተገበር ወጣቶች አጋዥ ሊሆኑ ይገባል። ይሁንና ያለ ሰላም ስለ ለውጥ ማሰብና ማቀድም ሆነ ስኬትን መጎናጸፍ በጭራሽ የሚታሰብ አይደለም። ስለሆነም እናንተ ወጣቶች ለሰላም እጦት መንስኤ ከሆኑ ተግባራት ራሳችሁን በማራቅና የሚገጥሟችሁን ፈተናዎች በጽናት ተቋቁማችሁ በማለፍ ከራስ በዘለለ ለህብረተሰብና ለሀገር የሚተርፍ የሰላም ትሩፋት ማበርከት የምንመኛትን አዲሷን ኢትዮጵያ እውን ለማድረግ ከባድ ኃላፊነት ተጥሎባቸዋል። ወጣቶች ሰላምን አጥብቀው ይሻሉ፣ ይፈልጋሉ። ምክንያት ቢባል ሰላም ሲናጋ የሀገሪቷ የልማት እምብርት የዛሬ መሪ የነገ ደግሞ የበለጸገቿን ኢትዮጵያ ሰሪ የሆነው ወጣት ትውልድ የመጀመሪያ ተጎጂና የችግሩ ዋና ገፈት ቀማሽ በመሆኑ ነው። ለዚህም ነው የሰላም ውይይቶቻችንም ሆኑ ፌስቲቫሎችን ወጣቱን የሰላም ሐዋርያ እንዲሆን ለመቻቻል፣ ለአብሮነት እሴቶች መከበር ዘብ እንዲቆም ማድረግ ጊዜ የማይሰጠው ጉዳይ ነው። Wedellu festivaale wedellaho loosidhanno loosiranna mimmitu ledo egennamateno luphiimu qeechi nooseta Afriku gottiinyi qinaabbino wedellu pirojekte loosu qineensaanchi kalaa Chaalacho Xirunehu buuxisino. የወጣቶች ፌስቲቫል በዚህች ባለብዙ በሆነች ውቢቷ ሐዋሳ ከተማ ላይ የተዘጋጀውም የከፍታ ወጣቶችን ከማነቃቃት እንዲሁም ደግሞ ለስራቸው እውቅና ከመስጠት ባለፈ ሁለንተናዊ ተሳትፏቸውን ከፍ የምናደርግበት ለማሳየት ወጣቶች የሰላም ዘብ እና የለውጥ መሪዎች መሆናቸውን ለማስገንዘብ የተዘጋጀ ፌስቲቫል ነው። ፌስቲቫሉ ከተለያዩ አካባቢ የመጡ ወጣቶች የሚታደሙበት፣ እርስ በርስ የሚተዋወቁበት፣ ለሰላምና አብሮ ለመስራት ለመኖር የሚወያዩበት፣ ለየት ያለ ችሎታቸውንም ደግሞ የሚያሳዩበት ወጣቶችና የወጣት ቡድኖች የተለያዩ ዝግጅቶቻቸውን የሚያቀርቡበት መድረክ ነው። Wedellu keerehonna mittimmate hajora uurra kalqeteno ikko gobbate deerrinni jawu qeechi noosehura wedellu noo basenni ledde duuchanta irkonsa gotti assidhanno gede festivaale jawa qeecha afidhino yiinohu USAID advaayiserichi kalaa Xaahiri Gebreho. የዚህ ፌስቲቫል እንግዲህ ዋና መሪ ሀሳብ ወጣቶች ለሰላም ነው። ሰላም በሌለበት የሚሰራ ምንም አይነት ስራ የለም። ስለዚህ በተለይ እንደ ረጅም ጊዜ አጋርና የኢትዮጵያ ወዳጅ የአሜሪካን ሕዝብ የኢትዮጵያን ወጣቶች ሁኔታ በሚገባ ይገነዘባል። ይህም እንዲሳካ የበኩሉን አስተዋጽኦ ያደርጋል። ስለዚህ ኢትዮጵያ ወደ ሙሉ ቁመና ወደ ሙሉ ከፍታዋ የምታደርገውን ጉዞ የሚያግዙ እነዚህን ወጣቶች ማብቃት ካሉበት ሁኔታ ከፍ ማድረግ የዚህ ፌስቲቫል የዚህ ፕሮጀክትም የከፍታ ፕሮጀክትም ዋና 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 መሪ ማጠንጠኛው መሆኑን ለማንሳት እፈልጋለሁ። Babbaxxitino mitiimmara reqeccaabbino dagoomu bissa aana loonsanni looso ikkasinni handaaru massagaano murciraanchimmatenni loosa hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma meentu wedellunna dagoomu hajubba biiro egensiissu. Biiro bocu boci diri loosu gumulshi keeno woraddate quchummate handaaru bissa ledo keeno assitino. Biruktaawit Birhaanu. Battalate hanafannota hasaawa assitinoti biirote sooreette Dukko Immebeet Isaayyaasiti coyidhanni saihu bocu boci diri giddo meentu qaaqquullu wedellunna dagoomittete loossa widoonni loosamino loosinni dagganni noo soorro jawaachinshannita ikkiturono baalanti woraddanna quchumu gashshootta taalinno kakkaooshshinninna wolqanni loosa hoogansa hendoonni guma ikkadimmatenni buuxisiisate mitiinsitanni noota xawissino. Sasewaati woraddanke noohu albagge looso ragunni loossayiniro mereerimu deerrinni noorino horo badhegge gatteyoorino. Badhegge gatteyoori duucha yannara yineenna xiimbeenna milli yitaakkirino. Kuri milli yitaakkire paartete ledo hasaambe ka'neentinni milli yaannokkiha raga qolle milli yaannohano abbi're ka'neenti takka'e loosa hasiissanno. Korkaatuno ninke amandoommohu xa maatete jireenya buuxisiinso yinanni hee'noyina maatete jireenya buuxisiinsanni daga noohu ninke angaati. Meentu noohu ninke angaati, wedellu noohu ninke angaati, qaaqquullu noohu ninke angaati, qarraho reqecciteyo bissa daga noohu ninke angaati. Insa aana loonseeti maatete jireenya buuxisiinsayihuna kuri maatete jireenya buuxisiinsayire amande ka'neentinni keenne ninkewi agarrayire assine hara hoongummo ikkiro lowo geeshsha qarramme. Massagaano wolqansanna tungoonninsa eeggo huwatte kakka'enna hixamanyite loosa agarantannotano huwachishinno. Daganke ninkewinni lowore hasidhawo lowore hasidhawo dagara ደግሞ ninke noonke xukanke wolqanke egennonke horonsi'ne tenne dagara soqqama hasiissanke. Dagankera soqqammeemmoha ikkiro yanna dinonkeneeti hashsha barra yinikkiiti loosa hasiissahuna hashsha barra yiikkinni loossanno massagaano heera hasiissaasi. Ninke qoqqowu deerrira hee'ne hakkiichi hakkeeshshi callu donde ka'ne guma abba didandiineemmo. Eelaanni noo muwaaqirenkeno hakkuyi bikkinni doda hasiissanno. Biirote layinkinna meentunna qaaqquullu handaari sooreette Dukko Fitsum Balaynetino meentunna qaaqquullu handaari loosi baalante bissa qinaambenni loonsanniha ikkasi kulte meentunna qaaqquullu qoosso kisamanna gawajjo gargarate yooteminna handaaru loosira hale ikkite uurra hasiissannotanna mito mitowa qaaqquullu qoosso kisamara illacha tuga hooga leeltannota keenne yooteminna ledo qinaambe tenne taashshate loonsannita xawissinno. Ninke biiro calla loose ka'e guddaa loosooti. Ninke biiro loosi sektere baalanteraati eaahu meentuno ikko qaaqquullu ima soorro abbate soorrote sa'ne seyanyootu insa kiisamiro sharramme wussaane ussisate yaatena tenne haja la'a bissa bergix loossayi no loossayi heedheennaati kiftete kalaqantayi noohu eelidi mewaaqireraati. Beteley Hawaasi quchumirano hala'lado laanfeeti. Beteley meyaa beetto ikko qaaqquullu seyatamaa woyte tikikkilete seyanyoote se buunxe qaaqo tini seyatantute anete anete rodoo'yaati yine ha'ne tikikkilenya wussaane aate ragaanni jawa laanfe noota babbaxxeyo gari keenne wona yuumma istiringe komiteeno keenne bandoommorichi no qarra tidhate widira hinge ha'noommo yaw qarru mitte gedi tidhamaa. Dukko Fitsum ledoteno dagoomuno qaaqquullu qoosso kisamanna seyatama gatisate loonsanni looso annimmatenni harunsanna irkisa hasiissannotano coyidhinno. 70% xe'eyokki daga ninke anga noo gedeeti la'a dandiineemmohu. Tenne daga iima kayinni ninke ninke biiro gede calla loonse ka'ne tirreemmoha ikkikkinni haja la'ansa bissa amma'note teqoame gobbate geerri daga baalanti tenne bissa iima kaa'lante loossuro mitiimma heedhaa looso loonsaate mitiimma kayinni laanfe tidha dandiineemmota anfe konne daradhine baalunku loonso meentu iima baalunku loonso qaaqquullu wedellu iima. Battalate beeqqaano mereerinni mitootu yitinnonke hedonnino saiu bocu boci dirinni loonsoonni loosi jawaata ikkirono handaaru loosi ille kayinsikkinni loonsanniha ikkasinni aantete ikkado guma maarekkisiisate murcidhe loossannota buuxissinno. Wedellu handaari widoo loosamewa meentu handaari widoo loosamewa looso xaphi assine la'neemmo wote lowo loosooti jawaata loosooti loosamehu. Konne looso kayinni eela dirrine takataattalle jawaachinshe ha'neemmoha ikka ikkiro jireenyinke doogo buuxisiisate yanna muleeti yitaati heedhaa. Meentu umisi umosi woyyeesse umosi dandaa gede wedellu umosi dandee looso kalaqe loosiraa gede hedo cu'mishiishatenni jawa loosooti loonsaa hee'noonnihu qaaqquullu iima loonsaa hee'noonni loosino tenneeti yinayikkiho ikkirono kayinni gataarichi jawurichino loonsaayiri meentu xikki iima loonsaayiri wo'ma wote yawo meentinke eela noori mangistete anga callaati la'annohu irdaata calla agaraati ikkaanohuna tenne hatte likkenni agara hasiissaakki daafira baalunku hedo afire kaeentinni umosi woyyeessa eela dirrine olluu geeshsha hedo cu'mishiinshe loonsaa hee'noyirichi jawarichooti qoqqowinke deerrinnino eela dirrine loonsaa hee'noyiri tayixe diro baxxeyohaati assannohu. Ayirraddu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati odoo massaganni ledo'ne keeshshumman Teshale Tunnushiyo gattino qixxaawo baledo dancha keeshsho halcheemmo'ne keerunni.